Pathen vahchoi la khat ina sah khom diu hintin, hiche Pathen kamsang hin sim lhang e. 14 July 2025. Hiche nikhon Pathen kamsang mun khat mun ni kahin sim ding ahin, lunglut tah in na ngai u tin. Hichea Pakai in semthu hilou, aman eitekah nau na ngai uvo. David in keia kona lungsang kipana anei a, lungna changtah a keima eivahchoi thei bangin, tunin nanghon jong keima neivahchoi thei tauvin. Hiche kipana vahchoi la hi hoiya leiset chung mun chom choma mupouvin natin, hichu keia kon ahi. Ahin nangho kipah uvin, nangho hamphatna hi vannoi miten amupouve. Koimachan namupouve, ahin napau keiman kamu e. Hijeh chun hiche vannoi muthim lah a hi, muthim hinna hing ho le lungput naput uva, naput tapouvin. Nalungsung uva kaphattheina, kipa theina lungthim chu hoiya kon ham? David in kipah a keima eivahchoi theina khu hoiya kon ham? David in keima lhagao va kona kipana anei jeh in keima eivahchoi thei jin. Hiche bang chun nanghon jong tunin nalungthim uva keia kona kipana nanei tah jeh uvin kipah tah in keima neivahchoi thei tauve. Hallelujah. Kipah mong mong in tuni chan ivahchoi nau hin Pakai in hilai in asei tan, nangho a um kipana kamu tan, tunin van mite toh lungna changtah a lungtheng tah a keima neivahchoi lai u chun, nachung uva kavantil Gabriel in phattheina ahomin, lungtheng tah a, lungna changtah a keima eivahchoi ho chunga, David chunga phattheina, achapa Solomon chunga achuh bangin, hiche phattheina chu nachung uva achuh in, natu nacha khang uva hiche phattheina chun akhang akhang a najui jiu diu ahitai. Hallelujah. Leiya khangsom phattheina, chate phattheina sanga sang jo umlou ahi. In tunin Pathen in ichan chan eipui nau, Pathen ngailut ichan nau, kipana tah lunggel ama hung kon inei pau hi ibon uvin dingin sautin, kakipah tange je ti la chu vel sem lou helin. Pakai in ilolkot jong ahon hitalou ham na. Nalolkot jong keima vahchoina dinga hi kahon ahitai ti leu hin. Hichun lungkot jong hong utin, lolkot jong hong utin na. Lungtheng selin, lungna changin van mite toh Pakai navahchoi khom ute. Hello. Lungdonna chonset jouse neibom e. Lungdonna chonset jouse. Thina lama pui ding. Tahsan in thina kanung ngan e. Eilhandam pun eihinkho. Kakipah tange je tuvangin. Lhandam pun chonnem tah le mi lungset chu. Ka lhagao huhhing kit tai. Kelngoi nou lenna lhang chu kalhun teng. Kipan eilamton teng. Thina Jordan lui kagalkai teng. Van gol vahna lha Amen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Kei dingin. Nang dingin. Amen. Kuki chate dingin. Pathen chate dingin. An Pathen chu kei dinga huhhingna ahin. Keiman katahsan a gin kanei lou ding ahi. Hallelujah. Melmate dingin Pakaiyin sakei bangin hansan eipe tauve. Ajeh chu kahatna le kalanei chu Pakai kiti Pathen ama bou ahije. Ama chu kei dingin huhhingna asohdoh tai, nati ding ahi. Nanghon kipah pumpuma huhhingna twikhuh a kona twi nakitha louva, chule hiche nikho le chun nasei dingu ahi. Pakai chu thangvah uvin lang, amin in taovun. Namtin vaipi lah a athilbol ho hi hetsah uvin lang, ama min in choi-at in aumtai, tin phongjal uvin. Tumging toh thon Pakai jal la sauvin, ajeh chu aman loupi tah in thil abol tai. Leiset pumpi chunga hin hiche hetdoh in umhen. Vo Zion a chengnu, samin kipah in la san, ajeh chu nalailunga, hallelujah, nalailunga aloupi chu Israel mithengpa ahi, tiuvin. Alailunga i Pau Pathen Lhagao Theng ahung kiphong tai, hallelujah. Ama vahchoina in kipana uvin tuhin. Kathangvah e, Pakai ti chu nungah Vahsi in hung sahpeh uvin tin, tunia